Nyob zoo, ntawm no kuv yog Maiv Xis xeem Thoj yom. Kuv yuav los hais ib qho lus pov thawj nyob rau ob peb hnub tag los peb tau mus ua si rau pem Pas Taus yom. Lub sij hawm thaum peb mus txog rau nram Vias ces peb kuj sib tham ces peb tsis paub hais tias peb yuav mus ua si rau qhov twg yom, vim rau qhov tias yus ho tsis tau mus dua thiab ces yus tsis paub tias qhov twg thiaj zoo nkauj yom, ces peb sib tham ces lawv ho tias peb tsis tau pom Pas Taus dua ces kom peb mus saib Pas Taus no yom. Ces lub sij hawm uas peb tham tham ntawd tag ces peb tseem mus ua si pem Pas Taus yom. Peb mus peb yog li cuaj leeg tej ntawd, peb cuaj leeg ntawd ces peb mus ces peb mus txog rau pem Pas Taus ces peb kuj mus ua si, peb maum ib lub nkoj thiab uas peb yuav tau ib co zaub mov rau saud thiab yom. Ces tus hu nkauj los kuj muaj, ho tus ua si tus zoo li cas kuj ua kev lom zem hu nkauj thiab peb ho thaij duab thiab no ces peb ua si yom. Peb ua si rau lub sij hawm ntawd peb caij nkoj mus rau puag tim, lawv muaj ib lub tsev nyob puag tim lub plawv yom. Ces deb na, deb peb caij 2 xuab moos diam os. Ces thaum lub sij hawm peb caij mus txog rau tid ces kuv tseem muaj ib tug phooj ywg hu tuaj rau kuv hais tias, nej mus ua si puas lom zem thiab cas tsis nco qab nrog nej mus no, nyob xwb kho siab kawg no. Ces kuv tseem hais rau nws tias, teb chaws no, Pas Taus no zoo nkauj tiag tiag li os thiab kuv nyiam heev li thiab kho siab tiag tiag li no na. Kuv nrog nws tham li ntawd kuj tsis tau tham muaj tsawg lo thiab yom, tiam sis kuv siv lo lus tias kho siab thiab zoo nkauj thiab kuv nyiam heev no na yom. Kuv siv lo lus li ntawd ces lub sij hawm ntawd kuv siv li ntawd tas os. Ces peb no ua si tag peb los, peb ua si ces thaum lub sij hawm peb los, ces peb los txog nram qhov chaw nqis nkoj nce saum lub tsev na yom, es peb yuav los mus saum tsheb na ces peb los txog qhov ntawd ces cas lawv nce ua ntej tag ces kuv yog tus lawv qab na. Ces cas dab tsi tib phoom kuv ces kuv xav tias ua cas lawv twb nce tag lawm, cas zoo yam ib tug neeg lam phoom kuv ne, kuv tig mus saib tsis muaj leej twg ces kuv yeej ntshai thiab os. Tiam sis lub sij hawm ntawd yuav tsaus ntuj ces tus twg los tus maj maj, ces no nyias tau nyias maj ces nyias ceev nyias los lawm xwb ces twb tsis nco qab tias yuav maj mam ib tug tos ib tug na yom. Ces no lub sij hawm ntawd ces peb nce los mus ces nws phoom kuv li ntawd tag kuv mus xam tsis muaj leej twg na yom. Ces kuv los lawm kuv xav tias ab cas lawv twb los tag tseem muaj twg phoom kuv ne, kuv xav li ntawd na yom. Ces ib yam tib phoom kuv tab sis kuv tib tig mus saib ces tsis muaj na yom. Ces kuv yeej ntshai tsawv tab sis peb maj maj thiab ces peb los lawm ces cas peb los hmo ntawd peb los txog tsev ces cas kuv tsaug tsaug zog, ces tsis tau muaj ib zaug kuv tsaug zog npaum ntawd li os. Zaum ntawd ces yog thawj zaug tshaj plaws kuv lub neej tsaug zog tshaj plaws, pw ces cia li tsaug zog lawm tsis hnov li na yom. Ces peb los txog hmo ntawd pw ces tag kis sawv ntxov, ces xyov lawv mus lawv dab tsi tas lawm, sawv ntxov peb ua tshais noj tag, tab sis kuv tsaug zog ces peb ua tshais noj tag ces lawv mus ua si tag lawm. Txhua zaus mas kuv tsis kaw qhov rooj qhov rai os, txhua zaus mas kuv kaw qhov rooj yeej tseg qhov rai, kuv tsam ib pliag muaj neeg tuaj ces lawv tuaj hu ces yus thiaj hnov yom, thiab yus kaw tsev tsaus nti ces yus tsis tau luag pw thiab na. Ces yus qhib qhov rai tej ntawd, yeej kaw qhov rai ces yeej tsum qhib qhov rooj li, yus pw hauv txaj tiam sis yuav tsum qhib li lub qhov rooj tsev loj los yog lub qhov rai tsev loj na yom. Ho hauv txaj mas yeej kaw os. Ces li ntawd na yom, tiam sis thiab ntawd ces kuv muab qhov rooj tsev loj kaw, qhov rai tsev loj kaw tag, hauv txaj los kaw tab sis lawm, ces kuv nyuam qhuav pw kiag qhau kiag kuv lub cev xwb na. Kuv twb tsis tau tsaug zog ib yam li peb tias yus hnov ntsoov na yom, yeej hnov ntsoov ib yam tab sis nws ua rau kuv tias kuv tsaug tsaug zog na yom. Ces thiab cas kuv tsis paub tias cas kuv tsaug tsaug zog tas zog na yom, tej zaum yus mus tshav tau tej yam nws tsis zoo na yom. Ces kuv tsaug tsaug zog ces cas kuv pw ces cia muaj ib tug tib neeg nws cev kiag nws ob sab tes tuaj khaws kuv na, tuaj khaws kiag kuv lub duav ces khov kho ces nws muaj ob sab tes loj loj ces ob sab tes loj loj khaws kiag sib qhaib ntawm kuv lub plab no ces sab pluav pluav loj loj zoo ib yam li cov niag tes zoo ib yam yus sab tes na, tab sis nws cia ua ib txaum sib nplaum kiag xwb na. Ces muaj ib sab me me aiv tshooj saum toj ces kuv dawj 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 ces nws pheej muab nws lub qhov ncauj los tshwb ntawm kuv sab no ces kuv tig mus saib ces lub ntsej muag dub nciab xwb na. Ho kuv saib lub qhov ncauj ces nws zoo ib yam npua yom, ho tus nplaig ces tuaj yaim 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 kuv sab caj pas no, lub qhov ntswg ces tshwb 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 kuv sab pob ntseg no ho. No kuv ntsia mus rau nws lub qhov ntswg ces zoo ib yam kaus ntxhw, zoo ib yam tus kaus ntxhw yom, nws ua zoo ib yam tus ntxhw na, nws lub qhov ntswg ces zoo ib yam tus ntxhw ces kuv ntshai ces kuv dawj nws ob sab tes ces kuv rub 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 nws ob sab tes ces kuv rub lawm ob sab me me xwb os, ho ob sab loj loj ces kuv yeej rub tsis tau, nws nplaum kiag kuv lub cev lawm ces nws khawm sib qhaib no ne. Ces kuv dawj tsis laib, ces kuv tsuas rub lawm ob sab me me sib zog rub no, ces nws muab zog rov qab nplaum kiag no ces kuv ob sab tes yeej rub ob sab nyuam tes rub kom nws rua na yom. Ces nws yeej nplaum kiag, nws muab ua li ntawd muaj tsib rau zaus ces kuv rub tsis tau li ces nws pheej ua ntawd ces rhiab rhiab kuv ces kuv ntshai tsam nws tom kuv caj pas ces kuv qw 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 tsis muaj neeg pab kuv ces kuv thiaj li siv lo lus hais tias Haleluyas, haleluyas, haleluyas no yom. Kuv thiaj siv lo lus ntawd rau nws ces ua pab mam li ntawd mas li ntawm 20 tawm nas this los yog tias 20 nas this nyob lawm na, yeej ua ntev kawg nkaus dawj ntev kawg kiag tsis laib na yom. Tiam sis kuv siv lo lus tias Haleluyas, haleluyas, haleluyas no ces kuv siv lo lus ntawd rau nws ces nws thiaj tso zus tso zus xwb na, ho nws tshwb tshwb kuv mas kuv ntshai tsam nws tom kuv caj pas li os. Ces nws pheej yaim kuv caj pas ne yom. Ces kuv siv lo lus tias Haleluyas, haleluyas rau nws ces nws cia li sawv, nws cia li sawv ces nws mus zaum ntawm ko taw txaj os. Ces kuv sawv ces nws muab kuv thawb, kuv sawv ces nws muab kuv thawb, nws pheej ua li ntawd rau kuv na. Ces muaj peb plaub zaug kuv sawv tsis laib lawm ces kuv chim heev, kuv npau taws heev lawm. Ces kuv tias ntawd kuv sim xuas kuv lub xov tooj hu rau kuv ob tug phooj ywg soj no cas kuv cev kiag tes no pem hauv ncoo cas kuv xuas kiag lawv lub xov tooj tab sis kuv pheej siv lo lus tias Haleluyas, haleluyas tab sis kuv xav kuv lub siab tias kuv xuas xov tooj hu rau nkawd no cas kuv tib xuas tau lub xov tooj coj los tua kiag ces kuv mam tsim nto plaws na yom. Kuv mam tsim nto plaws ces cas nws pawv kiag na. Nws pawv kiag ces kuv mam li tias, cas kuv ntshai lub ces kuv mam tawm kiag los no ces kuv mam los qhib qhov rooj qhov rai ces kuv nyuam qhib kiag na cas ho muaj ib tug phooj ywg tuaj txog ntawm rooj vag ces kuv thiaj sawv los zaum ces nws tias ua cas pw xwb los no, kuv tias yog pw xwb tab sis yog no ua yog toog los yog ua cas li hab tsis tsuam kuv txaus ntshai kawg kuv hais li ntawd rau nws na yom. Ces tham tham ces tsis kuv ob tug phooj ywg los ces hmo ntawd peb pw na, hmo ntawd peb pw ces ua cas tiam sis hmo ntawd yog vas xaum tsaus ntuj ces tag kis ces yog hnub tshawj ne yom. Ces peb pw na, peb pw ces ua cas no kuv twb hais tias kuv tsis tau luag ces kuv pw lub nrab no, kuv pw lub nrab kom nkawd pw tom ntug no. Ces nkawd twb pw tom ntug cas thaum lub sij hawm 3 tsaug zog na, es tsim los na, tsim los ua cas kuv ho pw, kuv ib qho kuv ho pw ntawm nkawd ko taw txaj xwb. Ces thaum lub sij hawm peb pw na yom, ces nws muab kuv npog nkaus ces nws ua li ntawd ces lub sij hawm ntawd nws twb muab kuv tshem na yom. Ces kuv twb los mus nyob rau nram nkawd ko taw na. Ces nkawd muab kuv tshem, nws muab kuv tshem rau nrad ces kuv cas kuv nyob rau nram nkawd ko taw ces nws muab kuv npog nkaus ces kuv nti kuv qw qw kuv xav tias nkawd nyob kuv ob sab no, zoo ib yam li thaum kuv pw na. Ces kuv xav tias ntshe nkawd nyob, qw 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 nkawd tsis hnov li ces nws muab kuv npog nkaus ces kuv ua li cas los tsis tau, kuv dawj li cas los tsis tau, kuv dawj cas tsis tau ces nws muab kuv hnia ntawm kuv lub qhov ntswg no, kuv saib nws ntsej muag ces dub nciab xwb no. Ces nws muab kuv mos li ntawd ces nws muab kuv khaws ces kuv nti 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 tsis tau ces kuv qw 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 nkawd tsis hnov ces kuv thiaj li hais lo lus tias Haleluyas, haleluyas no rau nws na. Ces nws thiaj li mam pawv zus pawv zus pawv zus ces cas lub sij hawm kuv tsim kuv nto plaws los na, ua cas kuv ho pw nram nkawd ko taw yom, kuv pw nram nkawd ko taw ces kuv mam li sawv tsees kuv tias nkawd, ua cas no kuv ho pw nram no na no ces nkawd tias ua, es koj twb pw lub nrab ne ces koj pw nram koj no ces kuv tias tsis paub li os no ces kuv mam li hais qhia rau nkawd tias ua li ntawd kuv tsis tau luag li os nkawd, yog ntawd ces peb txhob tsaug zog lawm es peb nyob kom xov tooj xwb no ces no nkawd thiaj tias li ntawd los li ntawd mas no ces peb nyob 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 peb tham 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 ces twb yuav kaj ntug twb yog 4 moos yom. 4 moos ces kuv xav tias hnub no twb vas thiv lawm, yog kuv pheej ua tej yam tsis zoo no kuv peb tias nws pheej los ua tej yam zoo li no rau kuv na yom ces kuv tsis tau luag ces cia hnub no twb yog vas thiv ces kuv mus tshawj kom xib fwb lawv thov Vajtswv rau kuv, pab rau kuv thiab kom kuv dim na na yom. Lub sij hawm uas ntawd mas koj txawm dawj koj txawm ua li cas los tsis laib no tiam sis yus ntseeg ne yom ces yus siv lo lus tias Haleluyas, haleluyas no ces qhov ntawd nws pab tau yus yom, ces yus dim na yom, yus dim ntawm tej yam nws tsis zoo ntawd na, ces kuv zoo siab heev yom. Ces tag kis ces hnub ntawd kaj ntug peb nyob nyob txog 4 moos ces nkawd tias tsaug zog dhau lawm, peb pw no cas tos nco ces pw ces twb kaj ntug na ces kuv npaj ces kuv twb tsis noj tshais na, vim kuv nyuaj nyuaj siab yom ces kuv tsis noj tshais li ces kuv twb npaj tau kuv tus kheej ces kuv tias kuv mus tshawj no ces hnub ntawd ces kuv thiaj mus tshawj ces kuv thiaj tham rau xib fwb lawv tias kuv mus los li ntawd kuv muaj ntsis dab tsi tsuam tsuam kuv, kuv tsis tau luag na yom ces kom xib fwb lawv pab thov Vajtswv rau kuv no yom. Thiab yus yeej muaj kev ntseeg thiab os. Ces no xib fwb lawv thiaj pab thov Vajtswv rau kuv yom. Ces thov hnub ntawd los txog ces kuv tsis hnov ua li cas li lawm na. Tsis hnov ua li cas rau kuv thiab tsis muaj dab tsi lawm. Tiam sis kuv hais rau peb ib tsoom ntseeg hais tias yog koj yog ib tug ntseeg es koj mob siab ntseeg Vajtswv thiab koj rau siab ntseeg yom, thiab koj cia siab, Vajtswv yuav pab tau koj txhua lub sij hawm uas koj ntsib kev txom nyem yom, los yog hais tias koj raug teeb meem na yom. Qhov ntawd nws yog ib qho tias Vajtswv yuav pab peb na, Vajtswv yuav pab peb dim los ntawm txoj kev uas no uas ntsib teeb meem los yog tias yus ntsib kev txom nyem los yog tej yam teeb meem zoo ntawd yom, yog koj ntseeg los Vajtswv yuav pab koj yom. Ces kuv qhov lus pov thawj tsuas muaj li no xwb, kuv muab hais rau peb ib tsoom ntseeg los yog tias ib tsoom viv ncaus kom yog koj ntseeg lawm koj yuav tsum rau rau siab ntseeg thiab txhob tso txoj kev ntseeg pov tseg yom. Yog koj cia siab lawm Vajtswv yuav tsum pab koj. Kuv tsis muaj dab tsi thiab yom, ces tsuas hais li no xwb, yog tias muaj dab tsi tom ntej los mam ho rov qab tham dua yom. Lawm yav tom ntej thiab koj yuav tsum cia siab rau koj txoj kev ntseeg na. Yuav tsum cia siab rau koj txoj kev ntseeg thiab yuav tsum tuav koj txoj kev ntseeg kom ruaj yom. Ces kuv qhov lus pov thawj muaj li no xwb, peb mam sib ntsib dua. Yog tias muaj lwm qhov, lwm zaj yom, los yog tias muaj tej yam uas lus pov thawj tom ntej no los mam rov qab muab coj los tham rau peb mloog dua na. Es sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.